Yes. Buon vespero. Buona vespero la civi. Buona vespero. Ci Mi vespere parolos nun denis. Nur Cai denis. anche un no. Cai anche un no. Da. Cai anche un Giuliano. Male, male. Denis ci vespere cantos al mi canzonon il Cantato, cantato. cantado Cantato. cantado la Cantos cantato. tiel la mondo iras giuste Denis tiel la mondo iras Io non mi grazie, stasera. canto canto. Buone, con volucanti ginalmi. Tu vi suonas la chitarra? La chitarra? Yes, bonega, li può passare anche os solida. Mi resta se la facciamo. Ah, vieni, ah, vinesta se ne cacciamo. Ah, yes. Dovi vitimas che io può passare di Mi esta sembra dormo già. yes. Denis Tu Nina Lisboni. di esta se la dormo ciao, Giuliano. Di diris che di esta se la dormo ciao. Nella dormo Eble, ciao. Yeah. eble io Denis. dormas. Eble Diesta io su. dormas. Diesta sulla lito, Denis. Yes. Mi eble malconnectas. Eble. Tu vi aŭdas min? Yes, now that's me. Yes. Pli o malpli. Yes, ne opinias che je ne povas audi tenis sufficiente. Kai se li volas canti, li povas canti. Ni certe audos di clare. Mi vola scanti. Chi Fa ha di nuovo la scala? della cantata. Bene. Mi pardon peta salvicia, mi estas io mette lazza, spere mi estis la tutan tagon ierau en fermo, char en fermo estis turniro de schermo en kiu mia filino estis direttore del turnino, direttorino del turnino, che mi devis esti c'è sci, che esti la tutta antagonista in fermo. Già molte da infanoi faris macio in de schermo, che devis vidi, che mia filino. Dormi petasbid, buon volo paroli vi. Pri l'articolo, l'ottavo articolo, chi un nina superfis resumi tutte la spoglie, cioè mi vidis che estas parto, chi un ne ancora un resumis, che per me estas la pli gravan parton dell'articolo. Bene, chi volas paroli, bon volu paroli, che resumi, che pri paroli, pri G, cioè diru al ni chion li pensa l'articolo Denis Parolas. speciale. Yes. La sfoglia è ammita diris che Giuliano ci parolas, no? Mi deva Mo, a chi scontenti fa a po' parole? no, mi deva sconsenti al Denis e al Mimosa paroli per l'articolo capria anche o ciò che ho comprenebile. L'articolo di La Emilio Bines. l'articolo di memoria estis la
l'articolo de che estis La trispesse della Milito? Nella croata milita nocti libro, yes, la trispezza croata, nella trispezza, la milito e poi va a esti trispezza, poi va a esti milito chi estas malproxima, milito chi estas proxima, che milito chi estas, che estas, chi uni estas, en chi uni estas, che la sentoi della homoi chi u. Estas tiu ci situazioi compreneble estas tre differentai, ĉar la sento de homoj kiu estas malproksime de milito estas diferenta de kiu estas proksime alla milito, sed ankoraŭ pli diferenta de la sento de homoj kiu estas en la milito, compreneble. Ĉu vi memoras l'articolo? Croata milito noctlibro. Questa Yes. recento della libro, del libro de Spomenka Štimec. Questa per chi stino che scrivi la sento de homo i chi estas en la milito. Mi paroli spri È la libro unua parte. stuparo. Yes, È libro stuparo. la situazione. Alvenis al tiu punto, sed la plej grava punto dell'articolo ne ancora priparolis, sed mi opinias che gi estas la plej grava parto dell'articolo. Do, se vi volas, Denis, vi povas paroli al mi, pri via sento, via mio, che anche via la risumo che mi faris l'articolo. Sento, pri la milito estas che ne estas bona. E punto, Yes. punto. Non dire Mi scusa. faris pli grava pli grava scribaggio pri la milito. La libro è scritta in 1991, dum ses monatoi, kiui estis milito inter Croatio kai Chiam la verchisto dell'articolo scribas ancora audaus. No, estas interesse grava scribado la croata milita noct libro por la subita compreno della fatto che la milito estas ciclie, diras la verkistino, ŝanĝanta nin kaj ĉion ĉiam. La grava afero de la milito estas ke la milito ŝanĝas homon. Kaj ili tentas diferente, kiam ili estas ĉe la milito. È la milito che è al prossimo della milito. Tiu ci è stata per me la più grave parte dell'articolo. Ci ricomprendi, Stion, Denis? Che è la mia opinione? Mi ne vidas. Questa è la fina parte della nuova pagina. La nuova pagina? È un Yes. nuovo agio, la croata milita noctlibro, estas Yes. libro studato. E gi comenzas de subita compreno della fatto che la milita estas studata. Cianjanta nin kai cion titum. E do la grava afero estas che milito cianjas la pasintezo.
Changes kion la homo jest, changes anche la comprenebbe l'accento della homo. Tiu ci estas por mi la plej grava parto dell'articolo. Do bonvolu da resumi tia tiun parto dell'articolo. Vi nun diras la resumo. Ne ancora, stas ancora la tuta parton che io mi devas paroli. La milito ŝanĝas tion, ŝanĝas tion, ĉion kio estas pri la homo. Sed kiaj partoj della sento della homo? La milito changes per lui. La milito changias cio, cio en la Cion. vivo della homo, cion en la vivo Es. della homo. Chi allo caso Cion? Por Cial vi. nestas, la milito estas contra la natura legion. Natura legion. Ne uso accusativon, cioè vi usis contrau la natura legge, contrau la natura legge, nella natura legge. Estas contrau la natura legge. Bone, mimosa, ci volas dirion pritiom. Mi pensas che la pli grava La play grava. la play grava afero Afero. estas che la novaĵoj pri la viktimoj farigas normaleco. Yes, comprenebile. Se destas pri ol tio en la milito. Ĉar homoj, urboj, landoj, tiam proksimaj, fariĝas malproksimaj, eĉ malamikaj. Do, kiuj estis amikaj antaŭe, fariĝas malamikoj. Mi diris al vi ke mia patro kaj mia onklo dum la dua mondmilito estis en Italio in partoi kiu estis malamicai. Mia patro estis partisano kaj mia onklo estis republiki. Kvankam ili amis unu la alian, povus okazis bonŝance, sed povus esti che ili povus pafi unu contra la liga. E do mi comprenas che la milito estas tre terura afero. Sed ankaŭ aliaj aferoj estas skribitaj en la milito post tio. Ĉar la verkistino skribas kaj che timo farigias ciutagaggio. Ci mi comprendas che mi diras? Timo farigias ciutagaggio. Ciò estas un problema de ciutag. Ciutage oni vecchigias cae abastim. Ciar sci auline stias se lì a uscire estus ancora vivo, viva, spero, o posta mesi, o nella materia. Do, vivi con la timo e sta terura fero, complimenti. Yes.
Nenur, devo fare. Ne anche u vivis andaue con la timon. Un latimo, ne uso accusativo con preposizione, Kun, Dennis. yes. Buon volo. La Memoru deve usi accusativo, nur con preposizioni, chiu montras, movon au tempo. Sed in aliai casoi, chiam vi usas preposizioni, ne deve usi accusativo. Pardono mi, buon volo da Urighi via, penso, via no comunione. Ni vivis la militon Yes. en 2000 2010 estas alia militon Estas alia milito con verbo esti, ne povas esti accusativo. Yes. sed Do, multai vi referas all'audiao a milito inter Rusio e Ucraino? ne la covido a milito della covido Milito ci sen armidoi. riprendiamo Senza ne armidoi. tas milito. Mi ne scias tiu ci estas milito. Certe estas situazio kiu estis malfacila, kaj ancora un po' estis malfacila. C'ha rili ancora parola pri medicajoi. Chiu ili diras che estes medicajo pro a por la sanezzo, sed mi opinias che tiuici medicajo estes por la sanezzo, estes por la malsanezzo della homo. Se vi volas diri che ministraro della tuta mondo faras militon contra la homoi, vi certe pravas. Sed compreneble estas alia afero respecte alla milito in ex Jugoslavio. Eble vi opinias che il milito in ex Jugoslavio estis pli bona milito, char milito in ex Jugoslavio oni povas vidi kiu estis de kiu parto. En la Covido ni ne vidas la malamico, compreneble. Yes. Eble estis idei, estas ideo Ancora kio non. in Bosnia la pafistos la La pafisto. pafistoi la Yes. pafistoi ne Oni ne ciam esti vidi, ne estis yes. ciam videbla. Yes, ebbe vi pravas, comprenete. Sed estas alia afero. Dum la COVID, oni povis ancora u paroli, prigini povis ancora u. Ne diciamo, malpermessi avi curazilagioi chiuni ne volis estis ancora un riparolo prigi chiamoni ogni pafas al vi compreneble vi ne avas tempon por paroli, por resoni, por diri via opinion. Questa salia ferma. Mi opinias che, yes, mi ne avis teruro in tiu ci periodo, compreneble. Mi ne sia se vi timis dum la Covid. Se mi ne timis, mi ne estis timanta dum la Covid. Ciu vi estis timanta dum la Covid?
por via Yes. vivo? Mi è settimana. Giuliano, ci vi è stimata por via vivo la Covid? Ne, mi ne aveva stimo. Chi ne ha visti? Yes, mi ne aveva stimo. A Timon. Timon, Timon. yes. Mi pensas che obiettivo della milito por chi organizis la Por milito, chiu, por chiu, per por chi chiu, organizzo. organizis militon, estas la sama obiettivo timo, la timo por la homoi. Yes, in un libro di George Orwell, 1984, è stata scritta che la celo della homo in cui havas povo estas suferigi la homo, char kia homo suferas kai timas li povas esti facile gvidita, char la homo kiu suferas estas facile guidebile. E che mi opinias che tiu ci estas la celo de chi havas povon nella mondo e tiu ci momento. Suferigi la manaron, omaron, non? Char en tiu ci maniero ili povas controlli la omaron. Che compreneble mio milito estas iloi per chiui ili povas controlli la mondon che anche shangi la homo in tiu ci articolo che li povas fidi. La verchistino dirò lì a fero tre grava novajo i privictimo ne conate homo e ci conate proxima farigias necredeble absurde trista e della homo vukova priedo sarajevo individua i tragedioi oscuras unu la alia do compreneble in tiu ci situazio chiam la che ciu te dio postcuras unu la lia estas ne vivebla situazio la grava afero estas survivi ne vivi chiam oni estas igita a survivo al vivo neble la vivo estas terura, sed kiu regas la situazione estas tranquilla. Compreneble estas ciam la sama situazione. En tiu ci senso, mi opinias che Denis mi pravas diranta che mil nao, en 2012 estis milito. Come milito chi estis farita per epidemio. Epidemio chi eble quancam epidemio eble ne estis. Estis nulla sento de epidemio, cioè gi estis normala situazio de malsanezzo, de vintra malsanezzo. In ciui vintroi estas tiu ci malsaneco kiu rigardas homo, compreneble. Quancam la malsaneco eble estis farita
laboratorio, comprendiamo, che non sia attivo. Qua in camera l'ufficiale organo de informato ancora udiras che estis ne estis parita in laboratorio niciasco certe sias mi asco bianca o siasco tiu ci estis ne natura sanetso. Yes. Kiam la homoi havas timon, eble malsanezzo? No, eble se... Malsanezzo estas malattia. Yes, eble malsanezzo. Yes, malsanezzo estas grava problemo por nombre. Yes, ni timas morti, comprenete. Kiam oni timas morti, ne estas tranquilla, e tiu ci estas clara. Sed estis la informaro kiu diris che tiu ci estis malsanezzo, kiu povas morti la homoj. Tiu ci cucina estis vera, che non stias, se, tio estas vera estis che la curacistoi ne faris ne usis bonain curacistoi por la homoi che estis malsani. Eble, in più ci senso, eble anche a questi spirito. Yes, bene. Chi vuole sparoli più alla lasta parte dell'articolo, chi comincia, chi la homo può essere teni con Stantan Senton? La dua pagio della. Mimosa, Denis. Giuliano, perdonami, viene domanda salvicio Anita, la sfoglie Tranquilla, parole tranquilla, estas spiegno. bone por mi. Yes. Ni iam diris che la homo ne povas elteni stanton senton che li estas maljuste. Yes, ma giusto? Giuste punita per milito. Yes. Che poste? Se la homo ne povas vivi con Ti la ci sta milito. chiamando, la nuova frase è stata. Kiom la homo povas elteni konstantan senton pri estas maljuste punita per tutto, kaj ke meritata justo kaj helpo de ni venas. Ĉu vi komprenis la senson de la frazon? Yes. Mi ne scias kiam Kiom estas quanto? Quanto? quanto Kiom kiam la homo povas elteni estas constantan senton che li estas maljuste punita per mi. Kai che meritata facila. justo kai helpo de ne venas. In modo da ciò vi comprenis la senson della fraso? Yes, l'autoro demandas Torino, estas virino la yes, yes, ok. Autorino demandas al si chi homo povas toleri la senton de esti punita maljuste. Yes. Sentante sin
escludita della zetera mondo. Yes. Yes. E poste? Malgrado zio, l'autorino esprime messaggio de spero. Yes. Thank you, regas la desiro al pazzo cai pardono. Yes, ne voras, ne montras soifo por venjo, nec por amalam. Tu ci estas Yeah. tre grava parto della lì ne volas, ne volas venjo, ne anche un malamichezzo. Chion ci volas? Mi trova strefica la comparo con la divino. Yes. Ezzo estis mortigita e sci Kai si pregas por perdono. Yes. Pregi, pregis. Si pregis per pardon. Pregis, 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 yes. Yes. Bene. La lasta parto dell'articolo estas malgranda i parto de De novajoi che occasi se nau sen nau vetin ciubi legis che comprenis gin che occasi se in Washingtono Mi? yes se vi vola scusate Yes, la novaggio parola pri la ciujara conferenzo in yes. Washingtono della Comitato per la conservado della limoi de Bosnia e Erzegovina. Yes. Al kiu ce estas pli ol 2000 omoi. La conferenzo apogis la rajton de Bosnio defendis sin kaj tial postulis la cesigo della malpermesso del liverado de armiloj de la Bosnia armeo. Bene. La dua novaggio Giuliano volu paroli vie mi opinias che vi anche o devas paroli io malgrado ciò ci vespere La dua novaggio? yes La plurai dua. Franza e Caipana i Gazzetti. Yes, plurai Franza e Hispano i Gazeto scribis pri mil tagoin de Sarajeva a Siegio. Yes. La Franza Giornalo Liberation. Liberazione. Liberazione. Liberation pubblichis sep pagine pri Sarajevo Yes. Siegio. Yes. Antaue la Madrida Giornalo El País Yes. pubblichigis speciala aldonaggio pri Publicis. publicis Publicis. publicis Yes. publicis Yes. Publicis speciala aldonaggio pri tiu ci jubileo. Yes. Bene, Ambaŭ. Denis, vi devas resumi la lasta in tu novage. In In Italia Italio la signora Venturini, Giuseppe Venturini, yes. sendis du un messaggio in telefax in Yes. e lì lì ascoltas la Auscultis. Auscultis, auscultis la radio Addio, addio. Radio. radio el sendon. Yes. E Se avessi problemi in ausculti la radio, cioè yes. il programma in estes clarai, se bedaurinde la
l'articolo in cui che vedano in dei in un po' spari per Yes. la lasta novaggio de du de tu januaro 1995. La Triesta Esperanta Clubo proponis interŝanĝon de yes Yes, di interessante. articoli Anche un e informale, cioè lì havas redazio, chi è organo, estas la eta gazeto. E poste? poste lì esperas pri efika kunlaboro kun La Esperanta Clubo di Est. Bene, giusto. Giuliano, chiom da tempo ancora ogni havas? 3 minuti. Bene, ciu vi ricevis la nuova articolo di Halit Ciaucevic, la contra Islam sindromo che è il fattore per mal costruo de Bosnio? Yes. Mi Yes, mi yeah. ricevo la texto. Bene. Doni mi povos paroli PG venant foie, kiu okazis kiam Giuliano? Mi preferas London. Yes, mi scias tion. Se vi scias che anita ne povas partopreni London. Do, tu vi opinias che mercredon povas esti ebla? Venant foie? Eble ci povas. Mi povas diris ne li ci ancau. Do, che anni faras? Giuliano, London? si da London. Vendredo che sabato mi dirò salvi se mi povas per credon. E che bonegge, Giuliano. Se sta sempre buona mercredon, se scribone, c'è anche Anita può sparto bene. Lungo E sta scrivendo anche per me. a London è stato scribone anche per voi, Mimosa? Yes. Libone, yes. Buone, mi può anche Audi, Anita, chi può sempre anche per te, Lundon, Eble, Eble. Inizia ancora. Ciò Mi vi povera. partoprenas al coopera? Inizia schio esta scuola. Liano, sias, io Yes, estas coopera. sed mi ne partoprenis Fine zu partoprenas. no, ne. Mi anche. Tempo finigis, cari samideanoi. Bene, do mi core saluta spin, mi bon desiras al vi bona nocton, kai Dankon, dankon anche al di. ancora buonanotte, Buona notte. kai Multa in bella gis la proximan foion. Yes. Buona Ciao. vespera, buona vespera.